Eh, sanak. Eh, iyo, sanak. Manga siko? Ndak ado, santai-santai je ya, ka manga awak lai, ndak ado baurang langang kini ko, kama ka daerahan ko. Iyo, iyo. Tarangah je awak kini ya. Ah, main kua lah awak sinan lah, tampek Bang Don lah. Di ma main kua? Siko dakek siko. Lai ado lawan sinan? Lai, banyak situ. Lai rami lapau sinan? Lamak, lapau rami. Rami? Rami. Main lai lasuah kan? Lasuah. Teh talua lai ado sinan? Lai ado, sado ado. Ah, sah, sah, sinan kito. Ah, jadi. Ah, deh. Yalah. Ah, awak ndak tahu doh, awak baru lo di siko ah. Baru ah, yalah. Alah. Dah. Ah. Ah, kama lah urang ko. Lambek na tibo eh. Malah panek manunggu ah. Eh, kama barah ne ko sanak? Kama jalan dia ado urang ko? Ayo, situ, ya. Awak tahu dapeknyo. Ah, ko bos bana tibo ko kan rampok jalan, wah, dirampok jalan ko. Ah, taruih awak ko. Sama-sama jalan awak panakuik ah. Yo, lah ada. Rampok urang ko lai aman. Oh, rampok aman. Eh, kama awak ko sanak, kalam-kalam je awak ah. Tu lah, tampek kua tu awak main ah. Memang jalan kalam tu, lembek-lembek je awak jalan ni. Iyo, awak tanyo dewan ndak biaso jalan kalam ko, gagu je awak. Eh, assalamualaikum. Waalaikumsalam, Pak Ustaz. Dari ma Pak Ustaz tadi? Iko dari masajik. Kama, apo acara ini ko? Ndak ado doh, Pak Ustaz. Awak baru tibo di siko. Tadi mano-mano di rumah. Ah, jadi diajak lah sanak ko lah lamo indak basuo. Agak curiga juo, kalam-kalam model ko lai ndak tampek apo lah ko, tangkok di warga ko. Ndak, Pak Ustaz. Awak baru tibo ko sanak awak ko maajak. Ah, jadi tah kama dek bawa ko ndak tahu awak doh. Di ma Pak Ustaz tadi? Ado di masajik. Yolah, awak pulang dulu, lanjut. Ayo, hati-hati, Pak Ustaz. Ah. Permisi, Pak Ustaz. Ayo, jan pai ka foto ndak? Ayo, ayo. Assalamualaikum. Ah, ko nan pek ha. Mangko apa? Siko sanak. Ah, yo. Ah, ko yo rami urang ko sah ko. Ya. Deh. Deh. Assalamualaikum, sanak. Yo, salam. Ai, lah santai bana, sanak. Lai sasare, sanak. Ai. Aiyo. Ko awak lah lamo indak basuo, sanak, ah. Ah, awak cara lapau, sanak. Kalau mulai langsung tu aja, ah. Tagagak lo, ah. Dua minggu awak, eh. Minggu awak dah, lai cukuik, awak. Eh, lai mude mah. Lai mude lah, kito minta ka reteh lai, ah. Minta ka reteh. Ah. Awak batigo baru, ah. Surang lai kurang, ah. Ditelepon urang dulu, ah. Iyo lo, eh. Kurang kawan ciek, eh. Sia yang bisa ditelepon? Kalau dapek ditelepon, nama masuak ka cukuik ndak, eh? Sia awak main ndak, eh? Surang lai ndak, eh? Sia yang bisa ditelepon? Seru ditelepon bae nyo. Oh, Seru Gagok tu. Bialah awak telepon, tunggu sabanta deh. Ma nombor dia tu ditelepon lo, cari nombor dia lo. Nombor dia ado dek awak lah. Ma Seru Gagok tu kini ko. Biaso jam siko lah tibo, eh. Ha. Eh, nyantai, Dek. Iyo, Bang. Dek ingin bali ko, ado pitih bali ko, Bang, dak? Sabalah dulu, awak baru bakureh, baru gadang lah salero mah. Cukuik lah badan gadang, jan salero gadang. Tu iyo nyo salero harus bagadang-gadang. Kuah, sia nelpon kuah. Oh, kawan. Halo, Ncu. Oh, assalamualaikum, Ru. Di ma Ru Gagok kini? Kamari lah. Ko kurang kaki ciek ah. Oh, sinan. Tunggu ya. Tagak eh, ko babi ciek ko. Wak baru ka ngecek baru. Ayo, wak tunggulah di siko ah. Ayo, di, jadi. Ha, baru tahanyak dakek den, baru ka sasanang, baru ka bakasih-kasih sayang den kek e baru, ha. Ha, lah kamari pai lo ka lapia diajak urang situ pai main, ha. Laki kali lah, nak do romantis-romantis eh, baru gadang. Dek, abang pai banta, Dek, yo. Yo, sayang, yo. Caliak lah. Tibo situ beko den hintaian. Caliak lah. Aden hegang-hegang ka lapia. Nak masanang di rumah. Ah, mantap, pas bana. Butuh urang jo ciek mah. Yo, ko mantap, gas. Ah, leh, wak mulai leh. Lah, pasang kartu leh. Ah, ko yo bana ko. Lah, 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 lamo indak lo ah, taragak lo ah. Lah, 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 lah. Tu kartu ambiak lah. Ah. Oke. Ah, ba mulai wak lai, dikocok karateh ko lai, ah. Lah, bagilah lai. Main awak. Sip. Kurang ah. Kurang ciek. Cukin, Dan. Cukin, Dan. Mantap, Dan. Oke, Dan. Oke, mantap. Alun leh, rampang eh. Alai leh. Halo, Dan. Oh, alun. Alun, Dan. Deh lah. Alai leh. Alun. Alun lai. Alun. Ah, alai lai. Kacau. Alun, karampang, Dan. Komandan. Sampai, Dan. Tak. Orang ini nampaknya main kartu nih. Judi ini pakai duit. Oh, cobalah ku dekati dia. Permisi, Bang. Abang main kartu di sini, nanti kalau tahu ketua lingkungan, apa ndak susah urusannya? Soalnya di sini jarang orang berjudi di sini. Ang kecek ko mebo juo ang mah. Ndak tahu urang mamain, kartu den lah rusak mebo ang leh. Maaf ya, Bang, aku cuma mengingatkan, ini demi kebaikan abang-abang ini semua. Soalnya ini kan di sini jarang orang bermain judi. Nanti siapa tahu ada Pak Ustadz, apa Pak RT, tetangga-tetangga yang istilahnya terganggu lah sama keberisikan abang. Oi, lancik, pailah leh, hebohnyo siko mah. Yaudahlah, Bang. Makasih lah, Bang, udah aku ingatkan. Abang kalau marah-marah, ya pokoknya minta maaf ya, Bang. Permisi, Bang. Assalamualaikum, Pak Ustadz. Waalaikumsalam. Apa kabar? Ini loh, Pak. Aku tadi lewat di kedai itu, ada orang main, udah aku tegur, ku ingatkan, eh, malah marah-marah dia, Pak. Oh. Gimana baiknya ini, Pak? Orang tu marah-marah, Pak, ya? Iya. Ya, biar aku ke sana, Mas. Nanti biar aku coba ngomong sama orang tu, gimana baiknya. Nanti kalau nggak bisa diarahkan, kita lapor aja ke apa nanti. Iya, iya, iya. Oke, Mas, ya? Iya, Pak. Ya, Mas. Permisi, Mas. Ya, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh, ini kedainya. Alah. Dan, awak kamar mandi batalun, Dan, yo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ini apa acaranya, Pak? Ndak, Pak Ustadz, cuma iseng-iseng aja, Pak Ustadz. Gini, Pak. Ini tadi saya kan dapat lapor dari warga. Kata Bapak iseng-iseng. Jadi, kata warga tadi, ada yang main duit. Karena di warga kita di sini, nggak boleh, Pak. Nah, kita di sini orang-orang yang musala dekat sini, Pak. Oke, Pak Ustad, kami bubar lai, Pak Ustad. Permisi kami dulu, Ustad. Maaf dulu. Oke, yuk, Pak, yuk, bubar, Pak, ya. Lah, ya, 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 main aja, Pak Ustad lah, pai lah, pai, Pak Ustad. Pulang dia. Mana lah suamiku ni? Udah malam kok belum pulang-pulang juga. Oh, di sini rupanya orang ini. Kurang ajar main judi rupanya di sini nih, ha. Oh, di sini rupamunya, ha. Pulang lagi. Udah malam kayak gini, cepat lagi pulang. Ya, bentar lagi, nah, mau tanggung sikit lagi, nah. Bentar lagi, nah. Jangan tanggung-tanggung, pulanglah lagi. Ya. Udah malam. Pulang lah dulu, nanti nyusul nanti. Honda lagi dibawa, motornya dibawa sama kawan. Dasar suami nggak ada otaknya. Sampai malam main judi terus, tak pulang-pulang, nggak ingat anak sama istrinya tuh, ha. Apa kau rupanya? Suamiku tuh main judi loh. Sama suamimu di situ, di kedai si Ajo Idon tuh. Ada suamiku di sana. Ada orang itu main judi di situ, nggak tahu pulang. Keluar sebentar tadi. Ayo, kita ke sana. Awas aja dia. Yuk. Itu kan etek kamek lakimu tuh, kok ndak percaya dibilangin. Di situ dia main judi sama laki aku tuh, ha. Kurang ajar kayak gitu tuh suami tuh memang tuh. Kawan kau apain aja. Kita masukkan ya kalau nggak ke penjara sekalian. Ah, siapa lai? Hah? Siapa lai? Siapa lai? Tadi mangecek kalua manamui kawan. Apo janji ka den tadi, ha? Sia main? Sadang lamak-lamak ngecek. Ndak ado doh. Ndak ado main tu. Hambuan-hambuan saluruah ko. Ndak ado main. Baruak gadang asi. Baru tu main. Ndak ado main doh, ha. Cuma caliak aja nyo. Ndak ado, ndak ado. Baduto si Parik tu. Main judi ka main judi, main judi ka main judi. Ndak ado lah, cuma caliak-caliak, caliak ajo nyo, caliak ajo nyo. Caliak ajo urang, ndak ado lagi doh. Kapalo, cek caliak ko lah. Ndak ado, ado dia main. Ado dia main, ado dia main. Ndak ado main doh. Sangat ndak? Ha? Ka pulang atau indak kecek den? Baduto si Parik, capek, pulang. Sabalah, Dek. Ndak mode iko lo, kawan banyak ko. Haragoi lah saketek dulu. Beko lah, di rumah beko awak bahas beko. Paralu kawan atau den? Paralu kawan apo den? Pilih kawan apo den? Paralu kawan tadi kan, ha? Ndak paralu aden tadi kan? Makan. Rasuah, makanlah tu. Baruak gadang asli. Paralu kawan, paralu kawan kecek.